Муниципаль бюджет мәгариф учреждениеһе Бәләбәй ҡалаһы башҡорт гимназия-интернаты директорының уҡытыу һәм тәрбиә эштәре буйынса директор урынбаҫары Гүзәл Радиковна Иманғоловаға бирелә. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле беҙҙең ҡунаҡтарыбыҙ, телем, милләтем дип яныусы ҡәрҙәштәребеҙ, уҡытыусыларыбыҙ һәм беҙҙең мәғариф бүлеге, мәғариф бүлегендә эшләгән беҙҙең етәкселәребеҙ. Бөгөн беҙ һеҙҙе үҙебеҙҙең гимназияла, Бәләбәй ҡалаһының башҡорт гимназияһына күреүебеҙгә бик шатбыҙ. Һәм менә бүгенге көндә ошо беҙҙең гимназияла үткәрелгән туған тел һәм әҙәбиәт уҡытыу процесын ойоштороу, традиция һәм инновациялар төбәк ара ғилми ғәмәли конференцияһын асыҡ тип иғлан итәм. Был программаға, был конференцияның программаһы менән таныштырып китәсәкмен. Уға тиклем мин беҙҙең ҡунаҡтарыбыҙ менән таныштырып китергә рөхсәт итегеҙ. Тимәк, конференциялар ҡатнашалар. Мәғариф системаһының реформа шарттарында мәғариф буйынса Рәсәй Федерацияһы килешеүҙәрен тормошҡа ашырыуҙа проблемалар һәм перспективалар бүлеге милли мәғариф һәм регион-ара хеҙмәттәшлек бүлеге начальнигы Күзбәкова Рәйсә Абдрахман ҡыҙы. Шулай уҡ Назаргулова Плюса Сөләйман ҡыҙы. Министерство шулай уҡ Мәғариф министрлығының милли мәғариф һәм регион-ара хеҙмәттәшлегенең баш белгесе. Беҙҙең өлкән аҡ һаҡалыбыҙ
Башкортстан мәгарифте үстерү институтының башкорт теле һәм башка туган телләр һәм әдәбияттар кафедраһы мөдире профессор Галин Салават Әхмәдия улы. Шулай ук Башкортстан мәгарифте үстерү институтының һәләтле балаларны табу һәм уларны үстерү үдәге директоры Фәхриддинова Флорида Рәшид кызы. Шулай ук бирдә димәк Габитова Зәкия Муллагали кызы Башкортстан мәгарифте үстерү институтының башкорт һәм башка туган телләр һәм әдәбияттар кафедраһы мөдире катнаша. Шулай ук Башкортстан мәгарифте үстерү институтының өлкән укытучысы Илмухаммедов Әхәт Галим улы. Шулай ук методисттар Файзуллина Илмира Юлай кызы Башкортстан мәгарифте үстерү институтының методисты. Шулай ук татар һәм башка телләр буенча методист Гәрәева Гөлнур Фәрит кызы. Тагыла әйтеп китәһем килә, Башкортстан укытучысының баш мөхәррире, директоры Кәримов Салават Гайса улы безнең арала. Рәхмәт итегез. Бөтәһе белән дә таныштырып беттем шикелле. Шулай ук безнең калабызның Бәләбәй районы, муниципаль районы администрацияның мәгариф бүлеге җитәкчесе Сергей Кузьмич Кончаков. Шулай ук безнең методистыбыз Гильфанова Ләлә Нур кызы. Хәзер хөрмәтле кунаклар, безнең ошо 2 көн ошо эшләясәк конференцияның программаһын таныштырып китәм мин һездә. Димәк, бүген безнең хәзер укучылар тарафынан һәм Танхайын менән бергә Талпынан мин юлга яшь булып дигән, уларның яшьләр елына арналган сәхнәләштергән тамашаһын карап китәрбез дип уйлыйм. Шуның белән килә бу тамашадан гимназия буенча экскурсия, гимназияның экскурсия буенча музей белән һәм башка ошо безнең гимназияның буенча экскурсия. Шуннан сәгать 7-дә безнең очрашу, танышу кисәһе, кисәһе. Икенче көнгә менә шундый эш каралган. 24 сәгать көндә 7:30-дан 9-га тиклем безнең иртәнге аш гимназияның столовыйында. Шулай ук 9-да 25-тә башлана безнең беренче дәрес, асык дәресләр бар. 10-да 20-ләрдә икенче асык дәресләр, 7 дәрес каралган. 4 дәрес тәүләгелә, адактан инде 4 дәрес. Һәм безнең программаларыбызда унда билдәләр куелган. Кем 7 дәрескә кереп утыра. Шуннан 11-дә 20-ләр 13-кә тиклем бу безнең сексион эшләр каралган. Унда безнең эшләясәк 7 секция. 7 секция димәк программалар һәр беренең кулында. Секцияларның эше сәгать 1-гә тиклем бараса, 1-дән 2-гә тиклем төшке аш. Столовыйда ашханалар, төшке аш, 2-нән 15-кә 30-га тиклем пленар өлеш. Һәм тагыла 15-тә 30-да программа буенча безнең 15-тә 30-да 16-да видео семинар буласы, видео семинар бюро һәм башка гимназия интернатларында. Һәм шулай ук Башкортстанның халык шагыйре Рәшит Нигъмәтуллинның 100 еллыгына арналган дәресләр эшкәртмәһендә катнашкан укучыларны җиңүчеләрне билгеләп куйдык барыласа. Һәм сәгать 16:30-да безнең конференция ябыласы. Менә шундый эш каралган. Менә бүгенге безнең кунакларыбыз әле без карап тордык. Башкортстаныбызның 16 районнан һәм калаһыннан килгәннәр. Безне бүтәгезләр ошо итен хау килеп китүегез менән һәм ошо 2 көндә без тагыла ошо башкорт телен, туган телләрдә укыту буенча бик күп форумнар буенча, бәхәсләр буенча һөйләшербез, дәресләр карарбыз, шулай ук сыгыштарыбызны тыңларбыз һәм адактан ниндидер һөҗүмләргә килербез дип уйлыйм. Бүтәгезгә дә килүегез өчен зур рәхмәт. Хәзер бүтәгезгә тамашага карарга рәхим итәм. Хөрмәтле кунаклар,
Һеҙгә Бәләбәй башҡорт гимназия уҡыусыларынан ҡайнар сәләм. Һеҙҙең барығыҙҙы ла яҡты, күркәм, ҡунаҡсыл гимназиябыҙҙа күреүебеҙгә сикһеҙ шатбыҙ. 2009 йыл республикабыҙҙың президенты Муртаза Ғөбәйҙулла улы Рәхимов тарафынан Башҡортостан Республикаһында йәштәрҙең башланғыстарын яҡлау һәм үҫтереү йылы тип иғлан ителде. Йәштәр төп көс, илебеҙҙең киләсәге йәштәр ҡулында. Шуға ла бөгөнгө тамашабыҙҙы йәштәргә бағышланыҡ һәм Рауил Бикбаевтың шиғырынан ҡанатлы һүҙҙәр менән «Һәр таң һайын һинең менән бергә, талпынам мин юлға йәш быуын» тип атаны. Тамашабыҙҙа яңғырайса һүҙҙәр, дәртле йырҙар, бейеүҙәр һеҙҙең күңелдәрегеҙҙе күтәрһен, яҡты киләсәккә талпындырһын. Йәшлек кеше ғүмеренең иң гүзәл һәм илаһи мәле. Бөгөн һеҙҙең бөтәгеҙҙе лә беҙҙең менән бергә ошо ҡабатланмаҫ йылдарға бер мәлгә генә булһа ла ҡайтып урарға саҡырабыҙ. Tuhan toprağın. Здравия желаю, товарищ полковник. Мutlulduk. Rafı, Şerifiyan Tıtkay. Talyan bayan, tida kadar alayımdı. Yıllardanma. Nihat, nihabe. Aray, hüddetten kayıttan başlama. Tuqtali, bol önüm mü, düşüm mü? Önüm, Şerifiyan Tıtkay. Önüm bulmaz, niye formula tugul? Beyoldan sıksayıp gitken mi şahit faydağı geldi. Bana der, kayıttım bana mündirine ki, midan ordinarını ta. Nimezdin ayağı ki? Tuğbuzken yerime yalanı basrım geldi. Doğama, Yeroy, Palkon, saksa general tugul. Öyle hemen şu ola barmağın iken. Kışı ömründe az gına bu kala, bağlık sokları, yaşlı hisleri hakkını kalırlar deyiş. Şerifiyan Tıtkay, işitmeyin, Andugaz. Andugaz? Vaktarımı eşsildi ahırıqı. Yaşlıgın sakırayını zorkarına dostlar. Eyde olma havdiyot başına varayıq. Yaşlık kaldı tav altında, kıyas sıkkan yaklarda, yugurıp bağır zayıfla, iske düşkan saplarda. Gel köpte yarı öte, kiyik kadın yolları, kiyik kadın yolları kök, bittin yaşlık yılları.
Yigitler, kızlar, eydegideni farkında bir babayı. Zaman başka degende garmon tavuşları, kompüter, sintetizator, kefal telefonları, koyanlıkları oyunlarını diskotekaga alıştı. Тик шулайда кылган эди, түшүндүрүккө берилмей, заман сабий виллахалар да шанслы яшта өсүп келетибеттерине. Заман техника үйрөнүп, заманга яклашып гана калмайда, бурунку бию, ерлары, oyundan hiç öğrenmeydi. Elbette zaman ne de? Yani, yaşlara göz kalay. Yaşlar her vakit yaşlar bulup kalır indi o. Alo, selam. Yığılırga gitsin koyda. Yığılırga çekse, bize alın olmaz. Alo, bilen mi? Bugün istiyorlar. Bilen, kızlarından bir gün koyda.
Yaşayın şişmelerim Yarata halkın nurlarında Ağda ağırın dillerinde Ağlar o yuvalar şişmeler Yaşayın şişmelerim Yarata halkın nurlarında Ağda ağırın dillerinde Ağlar o yuvalar şişmeler Ağlar o yuvama şişmeler Yaşayın şişmelerim Yarata halkın nurlarında Ağda garmon dillerinde Ağlar o yuvama şişmeler Ağlar o yuvama şişmeler Ağlar o yuvama şişmeler
Kızlar, sizdin üstün güne. Şişlerim oynay güle mingine gülüm Uyandığımda yemin duymamını buldu benim Matur kızlar nikşayarları Yüreğimde yanıkların anlamayını Matur kızlar nikşayarları Yüreğimde yanıkların anlamayını Eşimde gül başımda fersah bakmaylar Kızlarına uğrağımda ihtiyar etmeyler Matur kızlar nikşayarları Yüreğimde yanıkların anlamayın Yüreğimde utlar yanar bitirsin midir? Orağından beni yüzde kıyam ümitsiz Matur kızlar nikşayarları Yüreğimde yanıkların ağlamayınız Matur kızlar nikşayarları Yüreğimde yanıkların ağlamayınız Yüreğimde yanıklara vermeydiniz Yaşırgen uğurluğuna yettiği yolu Matur kızlar nikşayarları Yüreğimde yanıkların ağlamayınız Sihri dünyaga kumile Edinip de hayrayhan duasmı Gümüş sındarımı tügüle Oşununda tarih havazları Sınıra oturnalardın tavuşu Uralında uzken uşuk uray Uray kupme ilderdi Gingzaldарын alkışlarına sırna Ura bastırmanı kim derdi Udi yabay bir ütemlik giden Udi iye sikhet tılsımga Arayımda bugün yaş buğunga Toplanımın kıya almayım Ninde zipa buylu kızlar öte Yigitlerden öte kandayı Bir şatlanıp bağam yüzlerine Bir pırsılık, bir sağıptıra Müderiyle koysak seyirire Mundarıyla koysak yatıra Sığıp gitti oğlar sik samanan Kulak almay bedin keneşke Aptıraşıp dağı kabatlaydı Yine şulay, yengil bu yaşta Ulardı bit yıllar bakmay Meleketten Allah üstüre Bunda yaşlık, bunda yetkinlik Dihacibet bizden kitlerge
ey bilir deyinlik kadirdarin, ey bilir deyinlik yaşarga, dik bul hüder, dik bul ügütlövde, işitilmek kövük yaşlarga, kengashimiz ihlas, dik bul yıldar, sallahala bizning sikani, unutmayıp dostlar, unutmayıp, yaşlıktın nek, yaşlık ikeni. Nima uğa bizning o'kinishlar, nima uğa bizning xatolar, nima uğa bizning yuvaltular, u o'rinsa yerda otlamak, u o'rinsa tilay bu dunyoni motorlig'in tanib bilirga, o'z urlari, o'z xatosi osha, oslina uning kelirga, aytmayiksa yengil ularga deb, yashtalar nidar kisirir, yolmish ninde o'ttar yuttirir da, ninde daryolarni kisirtir. Yüreklerin baxet yelkindirir, yaş gözlerin ali, yaş yuvur, her tağ hayın hinin menen birge, dalpına min yolga, yaş buğun.
Hürmetli укучылар, bizim bana hedin ошондой матур сыгышыгы десе, бына кунактар исеменен зур итеп рәхмәт белдергем килә. Һез шул тиклем безнең күңелләребезне елкендердегез, кәефләребезне күтәрдегез. Рәхмәт балалар. Шулаймы? Hürmetli Башкорт гимназияһы укучылары, менә республиканың төрле районнарыннан йыелган укытучылары исеменнән һезнең ошондай дәртле йырдарыгыз, дәртле биюләрегез өчен рәхмәт әйтәбез. Ысыннан да һездә илһам өстәлегез, дәрт өстәлегез иртәгәге эш көненә. Һәр атыр таңдарыгыз һезгә бәхет кенә алып килһен. Ошондай йырлы, моңлы Башкортстаныбызда бергә яшәгез. Рәхмәт һезгә. Рәхмәт. Яшьлеккә кайткандай булды бит. Рәхмәт. Молодцы. Так держать. Молодцы. Ярый балалар, рәхмәт.